Ngezinsolo ezithi lakuleli lahlinzeka iRussia ngezikhali kanye nangokuqala komsebenzi wekomidi elizocubungula udaba lencwadi egunyaza ukuboshwa kukaMengameli waseRussia, uMashatile akafunanga ukuphumela obala. Let's focus on this good initiative. Some of the things are going to be addressed elsewhere. You know that very well. Elakuleli lizimisele ngokusiza ukuletha uxolo eColombia njengoba leliya lizwe liqhubeka nokukhungathwa yinxushunxushu eseyidonse iminyaka. Support peace and peaceful resolutions of conflicts, and working with Colombia gives us an opportunity to contribute to that, not only in Colombia. The Vice President indicated when we met that they are very interested working with the African Union. So we'll be working with them in the continent and thus be able to contribute to global peace. Kusenjalo, uMakhadzi yena uthi ufuna ukubona besifazane bethola amathuba ezomnotho athe xaxa ngaphansi kwesivumelwano sokuhwebelana phakathi kwalamazwe womabili.